s'embrasait de vie. Un soir il arriva au bord d'un fleuve, si grand que l'autre rive se confondait avec l'horizon. Et dans cette eau, un crocodile aussi gigantesque qu'une montagne. Le fleuve, survolé de mouettes, était comme un tapis uni tiré par une main invisible. Sur la berge, des vaguettes, sans denture aucune, d'un bloc comme du velours qu'on déploie, venaient mourir. Les coqs de pagode dans les fourrés chantaient l'heure du repos. Le crocodile fixait Kofi de tout l'éclat de ses yeux couleur de flamme. Autour de lui des têtards se pourchassaient. Au roseau dont la tête dans l'onde, faisait on ne sait quelle confidence, venait s'accrocher des touffes d'herbe, comme un voyageur, le soir, dans un village, cherche asile. Un martin-pêcheur, à l'affût, battait à peine des ailes. Le menu fretin naviguait en escadre, des coquillages traînant leur masse de corps épineux, titubaient comme s'ils étaient chargés d'une croix. Une araignée posée sur une feuille, s'en allait au fil de l'eau. Et toujours les coquillages qui tombaient, se relevaient, laissant sur le sable, des rainures, des sillages. Le crocodile, ouvrant sa gueule plantée de crocs fort pointus, de crocs aussi énormes que des fromagers, noircis, et ébréchés à force d'avoir mangé de bonnes choses, lui dit. Petit, qui t'a indiqué la route qui mène chez moi? Depuis que le monde est monde, aucun être humain, dans ces parages, jamais n'est venu. Que cherches-tu? Veux-tu être croqué? Je ne suis qu'un orphelin. Si tu dois me croquer, écoute auparavant mon histoire. Et Kofi, au crocodile, conta toute son histoire, depuis la mort de sa mère jusqu'au jour où il brisa la cruche. Le crocodile apitoyé, versant des larmes, de véritables, celle-là, lui répondit. Si tu voulais me frotter le dos et je venais prendre un bain, non seulement tu verrais ta mère, mais tu aurais une cruche pareille à celle que tu as cassée. Et Kofi, crânement, sans un soupçon d'hésitation, prit l'éponge, descendit dans l'eau, grimpa sur le dos du crocodile et se mit à frotter ce dos rugueux, crevassé, ayant des aspérités aussi tranchantes que la machette la plus aiguisée, des pointes aussi effilées que des aiguilles et des pans d'écailles sur lesquels le savon ne moussait pas. Kofi frottait le dos, et de ses doigts entaillés, de ses mains déchirées coulait le sang qui rougissait l'eau. Mais il ne pleurait point. Après cette toilette laborieuse, le crocodile lui dit. Monte sur mon dos. L'enfant monta et ils partirent. Un matin, ils se trouvèrent devant une porte, une toute petite porte bien sale. Et le crocodile ordonna, touche-la seulement. À peine le doigt de Kofi l'avait-elle frôlé, qu'un bruit terrible, un bruit fait du grondement de 1000 tonnerres et de milliers de montagnes qui s'écroulent à la fois, se produisit. Et devant lui, que voit-il? Un être étrange qui puait, mais puait alors de toutes les puanteurs du monde,